Vipige po. Ile ndina mamepo. Na ufema. Ndina mino, ndina ayo mashuda. Yo aisema mamepo arudi. Mamepo api kumsana. Ndina mamepo sana naona murukuita zakirawa pana ndifuna ndi gwadame panapa. Ndina matire fast. Ayo watisu udazuna matinaona. Ayo tunotengeza mcheka nini? Munatengeneza mcheke mna mweya? Mweya tina. Mweya tina. Mulibe mweya? Mweya tina. Uchenye kungogulisa mcheka basi. Tunotengeza mcheka. Kana mchida uyu. Isuzu wamuza ushandisa tine inazo. Basi mnafaa utengeza mcheka mna mweya man. Mweya tinao but mweya wa mutu ari ngeuzi. Yo mweya kulira ka uyokuona kuti kumba kwako kuli bwezi. Unaona kuti madam wangu wa J hizi. Madam wangu na sisi mnokanga mazaindi sipo kaona. Ndio kuna saka mule mweya ukare. Mweya kurutaka. Ndivuna kuti ndione kuti amuchiona nemchika mukaisa mukalira ira. Mundiudza kuti madam wangu akanga beef wakanga machanza. Wanakanga machanza ndasika but ndisipo anapota gatsukira madzai. Ndakutamba nemweya bali mweya ndevu zenu izi. Ayo mweya aziro ndevu cheta hapana mweya. Ndevu zenu ziri kutotaura kuti munhu hapana mweya. Hapana mweya sekuru. Hapana mweya? Kana. Ngofema basi nokuenda. Hapana watu kuenda. Ndikuchira nyika mimi. Kana. Amusha mweya mimi nzomene ndimini. Kana isusu kungotsita ngofema ngona mwari ndopane maredo tengesa mcheka iyi. Na baba munotengesa mcheka nini? Pane vashopa. Vashopa ni watengesa mcheka mabegi. Mweya hapana. Imabva kupi sekuru? Inini? Uchoka Malawi. Ndo Malawi unoti. Muzimbabwe muna vanhu vana mweya. Aiwa maita basa isusu kuno. Uchitekete kuno. Tikete. Toita zvitengesa mcheka iyi. Muna makoti una muti. Ndakai. Asa kuna mweya? Aiwa mweya. Aiwa mweya uriko. Nendi lutonawo but wamukutsvaka chacho hatiuzivi. Madam wangu ana system yakaipa sasa. Madam wangu asirai. Madam wangu. Anaita madam wako alboy. Madam wakaipa sasa. Mweya wakaipa. Sina mweya wa madimona unimeza but madam wangu ana mweya wa bed to mattress straight mattress. Unaona manje? Unasapa nyumba ufuna kugala na mkaza bobo. Anaona kuti murume wangu afamba sei. Andifone. Baba ndikasafona inepo. Anomira kuti umfonere. Anomira kuti munane namba zake futa amfonere. Amfonere. Anafonera murume wani pane studio. Bali kodza nasizofuka pano timwe zingaini. Madam wangu anafonera murume wa pane studio. Vachimubvunza mamuka boy. Mamuka ina afonere inini. Asi ndotinga yake mndongona yanzi yapera. Ndibatsire na mweya wanu wa matauro kuno. Isa tina mweya. Kuno. Isitoto tembani mkumala kuti ndimi chari chanyanzi. Sanjana uza madam wangu uri mukasvika kuseri. Kumusika uko kune mcheka iri kwa kuna mweya. Mcheka uripo yeze red. Mcheka zvese. Undi red, undi purple, undi maroon, undi green. Ndiudze makara ndimakaenda kuchikoro ina zvinoita kuno ka. Aiyo. Mcheka imimi wekumalawi. Munoibata pamweya. Amunene makara. Uyu ndo rudzi gubu. Uyu. Kutengesa mafuta futi. Utengesa mafuta. Baba mshoko. Utengesa mafuta. Nyama ndipakuri tuma pisi. Mwana nyama lese. Kuna nyama.